«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сила. Көс. Некая сила. Ниндәйҙер көс. Некая сила. Ниндәйҙер көс. Присвоение охранного статуса Шихану Куштау затягивалось из-за влияния неких сил. Ҡуштау Шиханына һаҡлана торған статус биреү ниндәйҙер көстәр тәьҫирендә оҙаҡҡа һуҙылған. Присвоение охранного статуса Шихану Куштау затягивалось из-за влияния неких сил. Ҡуштау Шиханына һаҡлана торған статус биреү ниндәйҙер көстәр тәьҫирендә оҙаҡҡа һуҙылған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».